fatalo fo I tatou pokala me masani sunga tasia me se fo I sunga ri o ya tawai ano se fo wa tu fa fong fong ta po I se tatou tunu mai la vai mau tele se o mau iti e vi ere lo famanga leo le tua tatou filo I fo lu monu o le tua nu le ta po ya me so ta po inga ma tano le o ia ale au foi ngā runga stofi le tua ma lo so I fua tātou tau whai whamalo lau whionga le konsula le mahalo Samoa ia mahalo whafte fwoi mo le nei wanoa fi whanonga ngātua moro sui fua lau le leili nei tai au ia wale tāra po kalame a tā whinangano malie lau whionga whamata tātou amata e nei vāanga lea sa tau whaatata le po kalame le mahalo le tai au nei o lipoti na maua le ofisa na po e iei nisi o nātou fwoi ngā lue whawaitai te loa e leo Samoa ai mai la tu no tonga foi lele lento ti poti ona o le fa maoni la tu ngarwenga e ngalwe lo Tasman South Island na motule o motweka e tele antara bokala mena fenga fe mata le e tu lalo am fa mana na yo tatu tangata lo ngalwe fa vai temi mai Samoa yo tangira le fa maoni ngarwenga ya me se foi o la to la mai ai nei ai ngala fa mai Samoa fa mo ia sauri ia tu sai male tatou pokala melea mai Samoa ono o tatou tangata malanga mai ngā ruenga whawaitai o lo awa pēri tu alalo le tatou pokala mea me se tatou ofisi ia tau tua nāro lātou ngā ruru e ai ia e me se o lātou awe fua se o tatou maro I ngā ruenga whawaitai ia re mereo le whamaoni ia e me se fōi le se o me awe e lātou whamopo ia masoli e tūra pono I ni tūranga e me ia whaafonga mai ai o rātou ainga ma o rātou atunu o paranga mai ai a whaira o tupu I tangata mai tonga ia au te tonu fō e o loa whaina nei o tātou tangata ia I tūranga whaasori tūra pono te ngai mai rātou ia ro o watu ali tu alalo mare la puta inga o lo I tātou sui o tātou malo o lo o mātou so taipea I lalo lo ngalua I lalo South Island ia whapea po I inga mai I lunga nei tātou motu le mātou I wa inga o tātou aroma whanau o lo ngalua ai ia tau tua nā ia le lātou ngalua o lātou ia o lo o tau avena le ngoa o se tātou tunu o Samoa a whaira e solin tūla pono e mesin tūlanga niuinga mātanga ia e tau palea haila tunu ia o le ingoa lea tawai o le koe ki poki I Samoa ia o le nganga maurunga ia sustai tusai ma whenga inga sa sainia ia mai se o tūla pono a company ia mai se lava le mele o le tā inga tuina nau o le oranga nei. Ia e avea ma whawhitau, ia ma whainai, ia ngā ruenga na maranga mai ia me se tapo I ngā ainga ma se tātou tunu. Ia o le tāra rapatai ma sani lava, ia tau tūna, ia api ia I le tua, me se le loko I ainga o lopa amuri mai, ia e tau mamao a mani popoanga, mani whainta. Le mafuta I le tua ia me se ho I le whaamomoa na ia inga o lo whaamuri mai ia o te tono le a manuia rawa ia whaamomoa na tua a inga ma le tunu lau whaftai matango fie le tuala le fo I le saunanga lau whianga matala nei tae au o le maua I le lau whianga ma le ofisa fo I le e la tau e o mai nei a palai a la tau visa I nei I New Zealand e la taime kranta I le visa fo I le po permanent residence mo lua tau sanga e pea ia inga I te tono lua tau sanga le o tauna a palai po le sikisengi po nana vaenga whamon mo nea ia whaftea tawai kasi lea tūlanga reo apea I whaamamafa tātou tangata. Tūla I mai reo whawhitao di muri. E nei o tātou tangata o mai nei tāo sanga. E le ngate I lantou whanau ia masotanga fu le o I laloa ia inga o pōkara me New Zealand. Ua maua ia rātou
resident permit e tu se no fo I lei ia ai a mai ai lani ai inga e stauna e tau sanga I lo seni ia po permit no fo mau fa maon I te tonu ri go tau sanga o le mele tupu mo le fa fita le va tu fa fon mai se tatu o mau mai le permit e te no fo mau wai e a mai e inga e taula na fa tino lo tau sanga tonu lo tau sanga a faila te malanga I sa moa I te tonu lo tau sanga lea ai wo opa I sa moa wo opa ma lo tau sanga ai le ise me o foi ia ai le me foi ona te fo I mai ni si lo le nga o ma tau finga ringa fa okay le pela lea a fai e mo lo resident permit ia tau tu na ia tal sanga rolo si tsengi po lo no po bau a fa maon te tonu le do tau sanga lea ia ona e balanga le sa mo e se ainga e te fui mai o no mo fa pitau o le fa manatu na ta vai na wa e lo pisili te fa manatu si ta tu a fai o mo sa tau sanga ina si au pa nau ia mai po kala me ho I New Zealand pa e ona mo lo no po mau ia tu langa na si le ia ia o sta ia ina ia mawai lo si tseni polo te mita no po mau pa maon e fa malato I pesio tatu ai me tana I matua re me fai ona tau sanga I nei ala to pe pa inga no po mau nei ala to fa na nei si le to I tu langa ia ma no fa tai mo le se fiora tino o le mai ale taranonga ma le whenga konsula la watu telefoni le wala ia la vai full time fa ma na ma tele ona vai nga ia ele le fsi pe la whenga konsula o la fio le sui o tatu malo I New Zealand nei ia ele o po mala ele se fiora tino nga se ia malo lo whenga I ma tatu tino I Samoa o ye ni a fa inga ole o lau tau tua fa pena foi kele o loa mai si mai Samoa tulanga lo I whenga malo ni tem ia fa stai ata vai ia o fisilia le fisilia I tatu o pisa po a mai tatu malo e mo se po a fa ina tau tua tatu o pisa New Zealand nei ia tu me lo pa fisita vai ia ele ia se me o nga se no tu sai mai tau tua le tatu o pisa ia me se fo I le fa nga I ingo o le tatu malo e tu sai mai ngase malo lo pe nga I mo se tatu tunu e pe ia ona manino po I sa nga ata ai ma pong tala I tu langa pa pena o ia tu la fono ia o fa vai o lo punto te ina I le rato nga ruenga ia o tu la fono ma ai no sa pa ia tatu tua o ma vai lango mau mo sa ia o mo ta ia a fita o ia o te tu ia e po ala me to no palme sa lo to umisia ia ona fa manino ia tu langa umba a o le tatu ofisa ia se me o pa no lo pa ma solo la tu sa ma tu langa ia se tatu malo pa la vol stalo tawai ia tatu stalo tu ma le la ia so ani ia mo se ia musu ia nga o ta ia tatu tu ia fa mo le tua e se tatu tu ia la tu fa o le tu langa fo I fa nga yo no tanga runga yo ki ai ma le tanga runga fa to anga fa to inga o lo o wina mai I fa fo le ia me se ni si da ia se fa le ton e ala na fa le ton o le tanga tala vai ia o le mai fa to anga I o lo e o mai ia a tu langa ia fa nga yo ia o la umaya mai la ngona fu ile nga fa ta vai ta pokara masan I lango pe si tatu tu New Zealand nei ia no la tu pa mo e tatu o lo ina mai ia o nga se malo ia ele o solo mare dei ai me se fo I tu langa I tu pe o o ina tu Samoa da lo pa le na te se lendi ia tu langa o pa pena ia o lo mai to ina lava o lo ma e ule ama le o se tatu tunu ia fa pe fo I
I o loa e wina mai nei. I o lo tu sao lavara e le ngata i le haro lofo i nei pai whatoanga. Ia me se oi siu tātou tunu i un tūlanga lau tele. Ia a le tūlanga la tātou tataro. Ia o i lava tu la fono lima teitei nei a la tu pai. Ia ma o te teiton. Ia ele o te mau. Ia ai mo se tala fia. A ele o apai nei fua le tātou ofisa malani tautua. Ia se tala tu le whaafisita vai. No whaafte tele. Ia le lei se i vangarai se vanga tāua te fia sau no iai e whaamalta tārupo karame nei tā iau. Ia, na o le whaafitai ata vai tātou po karame. Le ritio Samoa. Ia mai se, ia tau hine i harofongia le tua. Nei awa no tā ua o lo mo pēr tātou ofisa o tātou mālo lava le. Ia tātou te whiro i ei maso tātou tunu o longo puiri. Ia mea o lo tupu. Ia me so ori tau tua mo so uma mo le tātou tunu. Ia e whapte tele mo le awa noa. O iei tātou pokarame vai e so. Ia e longo puiri i ei so tātou tunu. E whapte tele ta vai mo le awa noa. Tai. Ma ia puiri ni aso ma. E so ori tapo inga se tātou tunu. Tātou whiro e puiri vai aso luma. Lei whafte tele fo I mole taimile nei tai au no whianga whemata. I maria fo I whaiva o le aso whawhongmane tunu le whianga konsula.